كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду إن وأخواتها аьлла долу дакъа. إن وأخواتها. ТӀаккха инна, цуьнан йижарий. ТӀаккха цара еш йолу Ӏамал хӀун ю иннас? فإنها تنصب الاسم. Исман насб до цо. ХӀара нийсса вай дӀадаханчу урокехь дийцина долу кана, цунна бӀостанехьа ду хӀара. Цо исман рафӀ до хӀара, хабарна насб до хӀара. Кхо наоборот, исман насб до, وترفع الخبر, хабарна рафӀ до. وهي, хӀинца и إن وأخواتها уьш маса ю уьш? Инна ю, анна ю, инна цхьа хӀума тӀечӀагӀдеш, поистине боху маьӀна хуьлу. Лакинна ду, лакинна, однако боху маьӀна ду. لكن للاستدراك, цхьана хӀуманна тӀекхиадеш, цхьа хӀума тӀекхиадеш ахь. وكأن للتشبيه ду, كأن цхьа хӀума тардар. وليت, ليت бохург цхьа хӀуманга ахьа хила хала долуш долу я хила невозможно долчу хӀумане сатийсар ду-кх иза. О, если бы боху санна маьӀна долу цунна. ولعل бохург иза хила тарлуш долчу хӀумане сатийсар ду. تقول, ахь олу, масалан, إن زيدا قائم. زيدا قائم. Зайдан аьлла хӀокхунна и насб дайтинарг инна ду-кх. إن زيد аьлчи гӀалат ду. إن زيدا قائم. Баккъалла Зайда хьалагӀеттина ву. Поистине Зайд стоит или ма-дарра маьӀна даьккхичи, дословно стоящий олий хуьлу-кх. ТӀаккха иштта ليت عمرا شاخص. Гон исман, хӀокху исманна насб дайти цо Ӏамр бохучун. ХӀара цуьнан исм ю. شاخص бохучун рафӀ дайти цо. ХӀара цуьнан хабар ду. ليت عمرا شاخص, валар-кх Ӏамр гуш, масалан. ТӀаккха, я, масалан, كأن زيدا, масалан, كأن زيدا، كأن زيدا، كأن زيدا أسد. أسد. Зайда тар ю вай асада. كأن زيدا أسد. Зайда лом долуш санна аьлла. ТӀаккха хӀинца хӀокхунна грамматический разбор ечу хенахь, كأن حرف تشبيه ду, حرف تشبيه ду вай. ТӀаккха تنصب الاسم وترفع الخبر. Насб до цо исман, хабарна рафӀ до цо. زيدا аьлчи иза اسم كأن олу вай. ХӀо كأن исм ю иза. اسم كأن منصوب, шен насб хилла ю иза. أسد аьлчи خبر كأن مرفوع ду, рафӀ хилла цунна. Цунна хӀара рафӀ дайтинарг муьлха ду? ХӀара كأن ду-кх. ХӀокхахь насб дайтинарг муьлха ду? كأن ду-кх. ТӀаккха изза функцеш ю кхечеран массеран а цига. إن، أن، لكن، كأن، لعل، ليت. Масалан, ليت الشباب يعود аьлча. Ялар-кх жималла юхайогӀуш. Невозможно ду-кх иза, юхайогӀур ма яц, жималла дӀаяьлла иза уже. ТӀаккха я لعل زيدا فائز, масалан. Там бу-кх Зайд тола, толам баккха. Иштта и Ӏамал йойту цо. Масалан, двойственное число ялийчи, إن المسلمين مجتهدان, масалан. إن المسلمين، إن المسلمين مجتهدان. مجتهدان. Кхузахь إن, масалан, حرف التوكيد. Шен тӀечӀагӀдеш ду и. Инно тӀечӀагӀдо, тавкид, маьӀна чӀагӀдо цо. إن المسلمين, ши бусулба стаг, хӀара мансуб ду вай, насб дина вай кхунна. Мича хӀуманца? Я царна, лаьтташ долу я царна. اسم إن منصوب وعلامة نصبه الياء. ТӀаккха муджтахидани аьлчи, муджтахидани хабарун. ТӀаккха хабару инна марфуъ ва аламату рафъихи алифул иснайн, хӀокхахь долуш долу алиф ду. Иштта множественное число то же самое. Иннал муслимина, масалан, муджахидуна. Муслимина, исму инна мансубун бил я. Ва нун ивадун ани танвин. ТӀаккха муджахидуна хабару инна марфуъ ва аламату рафъихи вавул джамаъа. Олий. ИӀраб до вай цун. Иштта муьлхха а царах тера догӀуш долу иӀраб. Цундела коьртаниг вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? ХӀокху инна, кху инни ахаваташа, то есть анна, лакинна, канна, лайта, лаӀалла, церан Ӏамал хӀун ю? Исман. Исм. Я глаголан тӀе йогӀуш яц иза, я хьарфан тӀе догӀуш дац. Ша исман насб дойту цо. Насб дойту, и дагахь латта, и даима. Ахь инна Зайдун къала аьлча гӀалат хир ду. Масалан, хутӀба дечу хенахь хийла хеза кхуьнан: «Иннал хьамдулиллах», хьамду, «иннал хьамду», гӀалат ду. Инно насб дойту: «Иннал хьамдалиллах». ТӀаккха тансибул исм, исман насб дойтуш ду цо. «Иннал хьамдулиллах» аьлла дӀаволавелчи, гӀалат ду иза. Хьамду аьлчи гӀалат ду. Инно насб дойту. Иннал хьамда лиллах. Иннал хьамда. Инна хьарфу тавкид. Аль-хьамда исму инна мансуб ва аламату насбихи, тӀаккха фатхьатун захиратун ала ахирихи. Ва тарфаӀул хабара. Хабарна насб дойту цо. И ю-кх цуьнан Ӏамал. Ва тарфаӀу аль-хабар. Хабар насб дойту, рафӀ дойту цо. Инна Зайдан къаимун. ХӀокхахь пример ю. Лайта Ӏамран шахисун. Цу тӀехь кхачам бийр бу. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.